Республика ураты харыстанар айылҕалаах Амма өрүс кэрэ көстүүтүн харыстыырга туһуламмыт госпрограмманы бэлэмнииллэр. Ити туһунан Амма кырдалын ыччата общественнай түмсүү сүбэтин төгүрүк остуолугар ырытыстылар. Көрсүһүүгэ үүммүт сылга үлэ былаанын торумнаатылар, ааспыт сыллааҕы былаан сиппитин кэпсэтистилэр. Бэлиэтээн эттэххэ, түмсүү Амма өрүс тайаан сытар түөрт улууһун Амма, Таатта, Чурапчы уонна Алдан ыччатын сомоҕолуур. Түмсүү устудьуоннарга, эдэр учуонайдарга, урбаанньыттарга араас хабааннаах форум ыытар, ону таһынан Амма өрүс кэрэ айылҕата кэхтибэтин туһугар экспедициялары, субуотунньуктары тэрийэллэр. Оттон ити үлэлээн кэлбит проекттарбытыттан бэлиэтиэхпин баҕарабын. Бу Аллах им проегы. Күн бүгүн Институт гуманитарных исследований уонна биһи бу Республика национальнай архива үлэлээн оттон инники таһымҥа баран иһэбит. Ону таһынан Амма Эбэҕэ сүбэ биэс сыл буолан баран Савинов Дмитрий Дмитриевич салайааччылаах, научнай салайааччылаах Амма Эбэ бу орто кэрчигэр научный исследование ыыттыбыт. Уонна ону чэрчитинэн оттон бу сылла тахсан ыытыллар ыччат үөрэхтээһин форума буолар. Быйыл Чурапчы улууһун Мындаҕаайы нэһилиэгэр ыытыллан 160 ыччаты хабан биһи алта направлениенан үөрэттибит.